Sansai jadinya kok di pasokan jual. Umur baru satam buat bijau, balu masuk baru rumah tangga. Kok udah tak kaja mama tiap buat, cari nan masak dah tinggalkan nan mangkak. Pasokan jual. Umur baru satam buat bijau, balu masuk baru rumah tangga. Kok udah tak kaja mama tiap buah, adminan masak dah tinggalkan nan mangkak. Jadinya kok di pasokan jual. Umur baru satam buat bijau, balu masuk baru rumah tangga. Kok udah tak kajang mama tiap buat, cari nan masak dah tinggalkan nan